martangyang mahita. Dameni di batana sumurung sian saduhu na roha imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhartai. Amin. Hatani di bata di hita ima natar surat di buku Pesalmen bidu 74 mamuka mesian ayat 12 satu ayat 10 songono hatani di bata. Soso makabiari jahuba romahamu ale aka anaha manangihon hatakon asa huajar hutuhamu partureni biar nida jahuba isi do bawa nama kalomohon hanguduanon maka holongi ari-ari mernida narenggan saya jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakudim sipototon sumur mahosian hajahaton jala ulahon nadenggan lului hasonangan jala pariame say manapa doma panijahuba tu akka partigor jala pingkolna tu akka angguk nasida matua aloni akka sibahin najak dubuhini jahuba asa disiapun siatano on barita nasidai manganggu hido akka partigor gabe ditangyo jahuba do jala dipalua nasida sian hagugoton nasida sudena ima sahana hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Yesus Kristus adong doan sada barita namar donga puda ima adong masada karyawan di sada minimarket nunga 5 tahun ima si parupuanon gabi karyawan di minimarketon alai say di payhutihut bos na puna minimarketon mah karyawan naon sudi karyawan nai adong 20 karyawan na adong di minimarket nai jala sudi say dibahin karyawan nai do akaulon na nang akacarana alesada naso pamotuan ni karyawan ni adong dibahin na puna minimarketi CCTV yang tidak pernah diketahui na sobinoto ni akka karyawannya. Tiap hari do dibereng jala tiap hari do disai diteliti ise jala songo dia ulau ni karyawan. Dung adong 5 tahun songo ni adong masada sian karyawan ini dijo didok ma ala nunga 5 tahun ko karejo di minimarketon ala ni adok sada si bahinokku jala si pasatokku tuho dinna mardongan biar do ibana manaing neneluhonon ni bos na itu ibana alai didok ma na 5 tahun say hunde do ulong hida do disiplin hida do nang tepat waktu nang diakka komunikasi na so siapa motoam hola kodo sian na 20 na konsekuen jala na tepat waktu dohot na jujur din na marupani alani homa gabe kepala pimpinan di minimarketon din nama tu karyawan dia makadong asaha porsyaon nakaning taida siap baritai bahwa ternyata setelah kita melihat dan menghayati alania do bui gabe diangkat di mana pimpinan di minimarket di mana di perusahaan ini na perjulu na kendanga dong na asing soholan biar mida jakuba ima mardongan tangiang mardongan biar niroha ibana tu jakuba
So di roh lapatan na taida di baga saturputon doh baritai ima halak nama biar mida jahubang gabi patudukon biar ni rohani manai dan gabi biar pahuton dan gabi biar rupani gabi manakon dan gabe biar ima rupani gabe boros manang bolos di waktu manang gabe manabuni manang korupsi alai alani biarna tu bata sehingga dia terus tiap hari berdoa, tiap hari dia tepat waktu, disiplin dan tidak pernah korupsi walaupun ada kesempatan. Ternyata dari kejujuran do biar ni rohani ibana mida jauba dapotan pasu ido para natakas nang ido honon diturupu ko tu hita dia makadonga sahapur siam asana indo honon na do ima ia ngonu ni napor siai ia ngonu ni para pesalmeni di gombar ko para pesalme do gak bisa ada puji-pujian di ibana menikmati ima di bagasan nguduna bahwa ternyata senjata dia, ternyata kekuatan ni para pesalmen Tuhan itu adalah luar biasa di bagasan nguduna. Alanima gabe di sosohot ibana jada di hati dakun digorahut tu hita manangise rupani dok di bagasa tupukon Roma hamu ale akka anaha Roma kita asa wajar hotu hamu minna rupani partureni biar mida jakuba asa putakas dong dinikmati partureni biar mida jakuba idu nakangani nataida di bagasa tuputon dia main didok saya jaga ma dilam maradupon hacahatun jala bibiru maradupon pakuli sipau door jagalah lidahmu oh mana perjulu dan jagalah bibirmu dengan ucapan-ucapan jaga humadilam maradupuk kacahatun napatanna nangidot tadi si ido halak nakain lah homar nida di bagasan guluna sada hatuang gak bisa ada pasu-pasu ala dijaga konang pamangan dijaga konang serta dilana dijaga konang serta di bibirna diakka hata akka pakuli si foto namar lapata doi ini mah asa unang keluar manang sian pamangatong gabiaka nama kasuku memang buido gabi ayat pendukung tidak di puda sepuladu ayat 21 ima taringo tu memang didok perpuda sepuladu 21 hidup dan mati dikuasai lidah. Siapa suka menggemakannya akan memakan buahnya. Lapatanna ia ngudu tahun mangudu manang mati ima dikuasai oleh ditentukan oleh ima nakaningani serta dilan. Alaidok siapa yang memelihara isi nama jagahon dinaruk dipure manangisi nama jagahon pakkatauna nama jagahon bibirna ima nakangani menjaga memelihara diri daripada kesukaran akas yang kamolong jala bijamita minggu nasal pupeta tekas di tahun lima taringo tu membahas dia akka pakkatayon manang perkataan Jakobus dulu nan di Kolose opat lapatan na dihatakan do di si ima taringo tu bagaimana kita akan perkataan kita yang kita ucapkan adalah dia mei tadok be songon na sini raama pakkatuna songon na nindongani tondima atka nani hata umuna namar lapata dui
asa disude songon nadiduk ni parpesalmen biar mida Jakoba do na menjagahun pamangan na dohut nang hatana asa manat unang tertutup dadap unang terumum jala saya doakan nabi di mulutmu adalah harimaumu asa gurang doakan persoalan gudang do sudi akan namasak termasuk doa kapolang, termasuk doa kegerugan, termasuk doa pertempuran akap dosa nang perbedaan nang soalnya kahamamaku ala naso menjagahon pamangan naso menjagahon dila dohot bibir ido benar masai peltak di ayat 10 pati betul-betul di dok perpesalmen tung dijaga huma masai bagas doaka ayat-ayat pendukung taringot tu nama jagahon alai ikoningot mahitang nama jagahon kapag terutama baik kita dui gabi mangulu nang dapota mas miroan na badua ko nang dohonan ni trupukon ima asa mertua kita jana biar mida Jakoba na nidokna maka biar Jakoba ima pada diri sian akan jahat sumur ho sian akan jahat ina sa pulime jala ula ko naringgan lului hasonangan jala payak men jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik ido halak na mangula ko na Jakoba masai paltak di mulut buka di pesalmen saya ayat ada satu ayat tului paltak di si mertua mahanak naso sahutulan doa kapangarehi akaparcahat berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik yang tidak berdiri di jalan orang berdosa dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh tetapi kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan merenungkan Taurat itu siang dan malam ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air yang menghasilkan buahnya pada musimnya yang tidak layu daunnya apa saja diperbuatnya berhasil odo netamu bikita jala odo gabi sadang uruta asadukna na mertua imana kengani nama kabiari Jakoba di badau dirina senaka imana kengani kaparcahat di badau dirina senaka naroa alai diulah huma nadigan asa marparbui songon hau na tumu di topi ini ayat nakeng ini sehingga ia menghasilkan buahnya pada musimnya dan daunnya tidak layu luar biasa songon lima tabuna anak nama kabiari Jakoba ini baru masa menarik domoro tidak muse di ayat 10 onom 1 ayat 10 ala ditakas di sidoko say manata do mata ni Jakoba tu akka partikon jala pinggolna tu akka angguk na sida matua alo ni akka sibahena jaddu buhi ni Jakoba asa di siap puset tanaon barita na sida mangang uhido akka partikon gabi ditangyo Jakoba do di padua na sida sian hagugutan na sida sudina carilah perdamaian berusahalah akan mendapatkannya ido gabi salah sibuan damai nak kengen ido harap nama biar tu Jakoba biar takut akan Tuhan adalah mencari tu solusi si buat damai si buat lasniro cara damai ido harap nama kabiari Jakoba orang yang hidup nak kengen takut akan Tuhan nak kengen dia selalu mencari damai dan berusaha mendapatkannya Allah didok beri songonan si Paulus ini sebab Allah tidak menghendaki kekecewaan tetapi damai sejahtera. Mono saya dong dope nama kalau mohon hagu turun, masyarakat dope makalo mohon kekacauan, ima harap na sumabir tu Jakoba. Allah yang gua harap na babir tu Jakoba nak ngani saya berusaha doi menciptakan damai sejahtera. Saya belajar doi iman nak ngani di bagasan damai nasian debata. Allah ni mah dia makadong saha porsyam. Markite turpu tahun dialog Jakoba do akka sibahin na chat diha suguh Jakoba do akka sibahin narwa atong sutung adong behita sibahin akka najukat jala ido huria na mangulu ima huria na marpanariho jala huria na tong ima nakangani pada dirina sianaka
haju katon nang haja haton. Ala porsia hita. Dia maha porsia tai ima sohon. Temani mingguta. Nama dok halak partigor dia dopan ni debata. Bohado halak partigor dia dopan debata ikut dohonota. Ya halak partigor dia dopan debata saya didongani jala saya dijulu lahu. Madongani hidup benedo hatan debata di dua Musa bidu saplopa saplopati jauh pada marporak akka tuaka madobakot akka musum namar lapatan dui itu kita sada pengalaman rohani dui dihalak biar mida jauh bana kengani bahwa kita tidak pernah takut apapun yang terjadi. Alas semua penidengan ni par pesalmenon saya mata honma jala di ida jala totondo mata ni jahuba tuaka partigor tuaka nama ngulahun akan uli akan nadingkan tapo cical taulahun ma dang mari suak akka ulaun nadingkan data ini dang magopo akka ulaun para baritan dang magopo ulaun akka dame na baba ini ido nama saya takas tahanguluhon siet terpugon alanima molo didok di lugas terpugon biar mida jahuba tunjukkanlah kita hidup yang sudah diberkati mengusahakan kebenaran dan kejujuran itu di dalam dunia ini dan kita wariskan kepada anak-anak kita wariskan kepada cucu yaitu tentang takut akan Tuhan adalah hidup yang berkemenangan hatani di batana namangguhi atong unang be tahutok kita unang be perroha nah biar deportivio kita tetapi biar nerohatnya takut akan Tuhan adalah awal dan kita menyatakan gari makalomohon akan nauli dohot akka nadingkan jala di paulak trupuk todo tu hita asa marhite hatani di bata nang mangkuhi di hita bahwa Tuhan memperhatikan apa yang terjadi. Tuhan terus menerus melindungi kita jale kodohonotama di bagasan trupuk sadarion bahwa senjata kita adalah hanya firman Tuhan. Jala soso-soso maka biari jahuba di padao madirina sian akka hajahaton jala sumuruk masina kahagiduhon jala manatap do mata di jahuba tu hitam jala totok kita diperkukui bahwa marilah kita belajar apa yang seperti dikatakan oleh Paulus son natal surat di Efesus 6 ayat 11 ayat 20 nandok ni si Paulus ima senjata rohani senjata perlengkapan rohani dia nih asa di bagasan perlengkapan senjata mengalahkan musuh kita mengalahkan lawan kita bukan lagi secara kedagingan alai didok nak kengani ima son nani dok ni si Paulus marilah kita menggunakan ikat pinggang baju ciara karut kaki perisai untuk menangkis panah ketopang pedang roh serta berjaga molonunga i terus tatiup monang mahita jala tong mahita di bagasan di mana kini hamonangan tangan Tuhan selalu melindungi kita dari segala ancaman. Amin. Mulia mari holi Tuhan di bata, mari kita hatam. Napa yang tok kami asa tok kami Tuhan di bagasan mulna biar mida Jakoba. Ima adi Tuhan halak partigor dia depan di bata. Dia rupamu adi Jakoba. Tungnaso tahutun dui nampe gudang akka nama kasubun. Alai di tanganmu dirahami Tuhan jala palua semani maka tidak pun lo mau lihat dari Amin.